Kenapa aku terus sih? Bahasa Minangnya adalah, awak taruih se mah. Awak taruih se mah. Awak taruih se mah. Aku pinjam sendal ya. Bahasa Minangnya adalah, salang awak tarompa yo. Salang awak tarompa yo. Salang awak tarompa yo. Salang awak tarompa yo. Cari di mana lagi? Bahasa Minangnya adalah, dima ka dicari lai ko? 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 Aku ngantuk banget. Bahasa Minangnya adalah, ambo mangantuak bana. Ambo mangantuak bana. Ambo mangantuak bana. Ambo mangantuak bana. Aku kekenyangan. Bahasa Minangnya adalah, ambo kakanyangan. Ambo kakanyangan. Ambo kakanyangan. Ambo kakanyangan.